taki bepaalde sma e frede fu taki bepaalde sani, un no mag kosi lanti, ma un mus taki a tru toch, a tru mus taki. Efu den kel yere taki wan bigi kon de ini wan oso, den e broko a heri oso dape, winsi pikinnengre de ini a oso, den no e span. Winsi a man nanga en frow don tapu bedi, den no e span. Efu a man abi diri wagi ini en garage, ala sani, den kel ala sani den man e naki beslag, a moksi e naki beslag na ala sani. Un no man libi frei ini a kondre dya moro toch. Dan recht op één, recht op iedereen. So, yere san e psa no. Den kel san ben e plei fu a man, want un naki a boi toch, un naki a boi kiri nanga ston. Un du omeni sani nanga a boi toch, want mi dati e firi, mi no sabi fu tra sma. Want den sma san e denki moni, den wreedman, dan den no o firi en, ma mi leki wan potiman, mi e firi en. Taki na moni a boi go suku, a no furu a go furu, a no rowfu a go rowfu. Sanede meki gi a bigi rowfu de na Villa Brasil, den skowtu no go? Un ben kan leni a helikopter fu Brunswijk toch? Dan un frei go toch? Dan un frei go toch? Want na den man go rowfu dape, un ben kan frei go toch? Want un e kari unsrefi fu a man, un e plei fu a man. Un e plei fu a man. Te wan man broko wan potiman oso, un no e go trei op. Ma te den broko wan guduman oso, un e go trei op, want dati san moni de, un o feni wan moni, 100 procent. Efu un sabi suma na den dader. Dus now un mus go sori unsrefi. Now un mus sori unsrefi. Un go na Villa Brasil dape, un go dape. Un go dape. Un go na Villa Brasil. Dan un go na wan schietpartij dape, un go sutu nanga den brasyo efu un ati e naki. Want un e frede, un no wani go, want un no wani dede libi un frow nanga un pikin. Ma un sabi fa un abi a dekati fu kiri wan potiman pikin. Omdat te yu e taki a tru, dan yu abi wantu tra man san e seti taki no, yu no mus faiti den man disi. Ma na a tru mi e taki, omdat efu yu no e taki a tru, yu o sidon nanga wan pijn ini yu ati. Fu di mi no wani sidon nanga pijn, daarom meki mi e taki a tru tide. Un ben kiri a boi toch, un ben kiri a potiman pikin toch. Fu wantu ston toch, gi den saka go ini a mijn go suku toch. Un ben kiri en toch. Un bon ston, du omeni sani nanga a boi, omeni marki de na a boi skin toch. Dan nownow dya un go na Villa Brasil, want dape den e rowfu toch. Un go no, un kan leni a helikopter fu Brunswijk, dan un go toch. Un go no, un e plei fu a man, un go no. Un go, un e plei fu a man toch, un go. Un no o go, ma te un yere wan bigi dopu, un e sidon a baka pick-up srefi, un e plei fu a man. Ma nownow schietpartij de dape toch, rover go dape, un sori unsrefi no, dape un mus sori unsrefi. Te un e plei echte Babylon, na dape un mus sori unsrefi. Den yongu boi sa go ini a korps, na den e kiri den potiman pikin nanga gon. Want ala wan potiman pikin san den naki nanga wagi kiri, moni e pai. Ala wan potiman pikin san den sutu nanga goni kiri, moni e pai, dan a tori dati e kiri. Nownow fa a boi dati dede, na en mma nanga en brada nanga en famiri lasi, èn misrefi lasi tu. A no switi, man. A no switi, mi taki den sani leki fa den de. Suma no firi en bun, na a mi sori.